vediamo se penso che sarassi di manzana ma dieve no lo sai c'è dio che ci sputa di sopra no ma quanti problemi già basta maglietta ma si scade tutto il telefono no ma dai il mio cambia canzone allora ma non vuoi bloccarlo sto video magari sbaglio solo blanca e spray mi sto leggermente bagnando caliente ora è bello come il papo a sé gloria d'or ma non è lenta non aspetta